martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mga ramoti parnguluon nami sahat tutikion. Tuhan, tangihonon nami mahatam na badiyay. Uka marohanami di bagasa todim todi parbadia. Asa takas sutangiho kami, jala takas huat tusihami, hatam na badiyay. Amen. Horas madihita sude. Huria nahinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita partangyangat dihita sadarion, ima turpuk epistel tuminggu na pasapulutoluhod dung Trinitatis, tersurat di buku panurirang Jeremia bidutolu, mamukka sian ayat 14, sahatu ayat 10. Tapai hutihu madirohata, hujaha madihita. Say mulak mahamu ale aka anak na marbaliki ninna Jahoba. Ay audo haraja ammunahian. Jala alapoku dohamu sahalak sian sadahuta. Jala dua halak sian sada marga. Jala togi honokku dohamu tusion. Jala lehonokku tuhamu akaparmahan. Hobar tulo moni rohaku. Jadi marparbinotoan. Jala marroha nasida marmahakamu. Dungi masama ia dung torop jala marparbue hamu ditanoi di aka arisogot ninna Jahoba. Dang bedohonon ni halak, poti parpadanan ni Jahoba. Aidang betubu di rohani manangise, manang paingotingoton na, jaladang belululuan na, manang bahenon na asing. Goaron ni halak ma Jerusalem, ditikin na sasadai, habangsa ni Jahoba. Jala marpungu tusi, sude akka parbegu. Tuguar ni Jahoba na di Jerusalem. Jaladang bepai huton nasida hatakangon ni roha nasida najati. Di akka arii lauma pinopar ni Juda tu pinopar ni Israel. Jalarap ro nasida siatano na di utara tu tano na huturpukon tu opumuna mabahen tea-teanan. Ima sahana. Huria nahinaholongan ni Tuhata, hea dorahita makilala, songod dia mapakilalaan ni sahalak nalilu. Isarana rupani, lau hita tusadahuta, nasoheado peta bongoti. Hapedi naso panagamatta, lilu mahita siadalan na sasitona. Sailo jahita mga luluidalan na tikoson. Sude ta upayahon. Hola jupak kita, jala mulak kita tudalan na sa tikos na. Soi nama las ni rohata. Huria na hinaholongan ni Tuhata, dumutusido nanaing pasahaton ni turpuk jamita partangyanganot tuhita. Hobar tu baga-baga ni Jahoba na manogihon ruar halak Israel sian habuang Babel. Si Jeremia manurirangi tu bangso Israel naung mangadupi akahamaolon dohot hasisiga ni akaharuaon parange nasodenggan dang diulahon uhum hatigoran dohot hasitongan jala alani i gabe terbuang nasida. Buku Jeremia pabotohon, ia si Jeremia jok do mengadopi akaparukilon jala gabe didok do ibana
nabi peratap. Ibana sahalak panurirang nama buan amanat keras, namun berhati lembut dan hancur. Sifatnya yang lembut itu menjadikan penderitaannya makin mendalam ketika firman nubuat Allah ditolak dengan angkuh oleh kerabat dan sahabat, imam dan raja, dan sebagian besar bangsa Yuda. Nang pelungur rohana jala ditulak ibana salilinguluna, alai toktong do dipatuduhon ibana dirina panurirang na paling tegas dan berani. Diadopi ibana do akahamaolon na borati. Setia do toktong ibana mangoloi pajawon ni debata gabe panurirang. Paingotot tu sude halak juda na ikon masa jala jonok nama uhum ni debata. Si Jeremia imana sinuru ni debata sendiri. Dada sian roha-rohana. Manang hagiot, manang sita-sita ni panurirangi. Asa gabe manurirangi songon ulaun nasi ganupari. Dada na dilamar asa gabe panurirang. Alai na pinabaki ni debatado asa lau makobasi hobartu parsuruon ni debata di situasi kondisi ni bangso si topotonna. Panurirang Jeremia pasahaton aha na disakapi na dirohani debata. Ikon hobar tu aha na jinalona siya debata pasahaton na itikos. Molo so dipasahati gabe ibana dosogot mardabu-dabu tu debata. Huria na hinaholongan nito hatta parsuruon ni debata dungi didok ibana matuau. Ale anak ni jolma au ma marsuruho tu halak Israel tu bangso akan mangguturi dopak au nang nasida nang opu nasida sai marbalik dosian au rasi rasa sadarion. Au matongon marsuruho tu anak akan napirbohi dohot natakang marroha jala dohonommu matu nasida boti hata ni Jahoba alai anggo nasida manang tangi honon na manangdang ay bangso pangguturi do nasida gabe di boto nasida naung adong panurirang sada di tonga-tonga nasida. Yaho ale anak ni jolma unak ko mabiar maradupon nasida manang ubege hata nasida ipe unak ko tahutan ay atik pe sudah jala tada-tada dongammi jala maringak ko dilabukala unang tahu toko ubege hata nasidai jala unang mabiar ho mida bohi nasidai ay bangso pangguturi do nasida. Songoni madebata pasahaton parsuruoni tu si Jeremia asabui ibana takas marmahani partodion ni ngolu ni bangso Israel asa mulak nasida tu debata madudalhon dalanna narwai. Alani ima huria na hinaholongan nito hatta adong matulu hal nama carikot si parsiajarata sia turpuk jamita ditikion nagabe parsiajaran na arga dihita. Na parjolo Jahoba mamakulingi jala majauhita marhite na posona asa mulak tudalan lomo ni rohana. Alanung ngalam rarat akan atakang marroha na madau sian Tuhani di bangso Israel doho di Juda nang di partikia sinuaingon di portibion. Danga dong nabarani mamisang akka si ulahodosa tarlumobi
aka parhuaso di hati hai. Partogi ni bangso naso gabi tiruat di hata. Pangulaon dohot harohaon. Naso mangulahon hati goran. Dohot hasitongat di tonga-tonga ni bangsoi. Nunga merbalik nasida siadalan na tigori. Nunga merbagi dua harajau di hati hai. Israel dohot Juda. Nasada hiado nasida akan namar hakamaranggi. Alai gabe merbagi dua bangso Israel. Jala na duaipe merbalik sian jolo ni Jahoba. Jala Juda dang madalaton nasitong. Dang satia nasida tu Jahoba. Nunga marpada kia bangso itu debata. Jala nunga dipasahat patik na tu nasida. Asahot nasida maka holongi debata. Dohot dongan na jolma. Nang pesongoni harohaon. Pangalahon ni bangso Israel dohot Juda tu Jahoba. Toktong do marpangulahi rohani Jahoba. Sai dipakulingi. Disuruh do na posona pasahatok katana laho manogi homulak. Dipayuti debatado pardalanan ni ngolu ni bangsona jala patardu sude akaharohaon pangalahon na niulahon nasida danga dong nabuni. Alai dang dipasobu debata nasida laos mago. Dihakolongi do nang pe songoni merbalik jaladang diulahon Di tonga-tonga ni situasi keadaan nasongonima di pabotoho si Jeremia do hadirion ni debata napar denggan basa dang majujur hahurangan dohot dosa nani ulahon ni jolma. Sian inisiatif ni debata do na majou jala manogihon nasida mulak. Jala ikosude ubotosa na parholong do debata marhite-hite tikting ni Jahoba na madok. Jahoba madok au. Tigorado perohani Israel na mabaliki siya Juda na so maruhumi. Lao maho jala tiktikon akahataod do pakutara jala dokma say mulak maho ale Israel na marbaliki ninna Jahoba. Unang pe rupa-rupa bohiku midahamu ay pardenggan basa doaw ninna Jahoba dang majujuraw sa liling-liling na. Huria na hinaholongan ni Tuhata parsiajaran ng padua humma. Roha na marpangulahi jala na toktong ukapdo roha ni debata majakon bangsona dohot majako kita. Diboto debata do akahajahaton ni bangsona na marbalik jala na mulak nasida mar debata sileban ima debata gana-ganaan. Ditogi homma nasida mulak manadda akka pangulaw nasida nang manibil sian lomo ni roha ni debata. Marpaima do debata diha mumulak ni parjahati tu madikod dalan na narwa. Muba marhamubao manian bangso ni debata asa mulak nasida gabe bangso na hinalomohon na. Macay bagas do panibilion ni bangsoi. Hajahaton ni roha dohot na mardebata sileban nasida. Marsoba gana-ganaan nasida. Mabahe baal debata nasida. Ay molo dang marhamubao nasida. Hatop jalama sama tu nasida. Ditudalhon nasida Jahoba. Laho nasida mardebata sileban. Tu toru ni seluhut hau narata. Dang ditangi hot suara ni Jahoba. Dang diulahon nasida patik dohot ni debata. Molo olo nasida manguloi Jahoba mulak do togi honon ni Jahoba nasida siak kebuangan jala paturehon Jerusalem dohot bagas jorona. Dirajumi debata do
nasida songon anak na merbalik na manibil songon dana na takang roha alai saitong do dihaholongin atau rasna. Dipatuduhod debatado hadirion na ima roha na marpangulahi jala ukap do roha ni debata majakon bangsona doho majako kita tahe molo olo hita maninggal hodalan narwai ubal garo holong ni rohana sian balga ni pangalosyota ubagas doasi ni rohana sian bagas ni pangulaota na marbalik siat debata asa panurirang dohot na poso ni debata sian narubi sahat tutikyon batuduhon dohot pasahat ahado nahi nalomohon ni roha ni debata sian bangsona molo pesanga hita manudalhon madau sian lomo ni roha ni debata molo pesanga hita mardebata hobbaal na adong di portibion gabe tujuan ni ngolutta ima sitolu hai hamoraon hagabeon doho hasangapon portibion mungkin tarlalap pita laho mengelului na bersifat materi jala marpangusadeak kita tu gogo tu pikiran tu malotta ta etong ala au mabainon dohot an hape gabe lam holang lam madau hita siang golu hapor siaon dohot holong ni rohatta tu debata dohot tu dongat jolma mungkin ala naung adong di hita toluha gabe dau hita siak kapor siaon dohot holong ni rohatta tu debata buido gabe tarlalap pita ala ni naung sikop di hita secara portibi hape gabe mengebati parsaurata mengebati pakobasion dohot kesaksiata tu akan napogos namar sahid dohot napatut asian alani ido disuruh akan naposona disuruh akan naporsea gabe panidangi parbarita nauli laho maswarahon dohot manogihon akka bangso na merbalik na manudalhon dalan ni debata marhite panurirangon ni si Jeremia dipangido asa mulak nasida tu dalan ni Jahoba ay Jahoba do na marharajao siya mulana jalanunga di pabua Jahoba holong ni roha ni debata dohot padan na binahenna say mulak mahamu ale aka anak na marbaliki ninna Jahoba ay audo haraja amunahian jala alapokku do hamu sahalak sian sada huta sada jala dua halak sian sada marga jala togi honokku do hamu tu Sion huria nahi naholongan ni tu hatta parsiajaran na patuluhom ma si idauta siat turpukon ditogihon jala dipapungu sian sude luat namar serak mulak tu Jerusalem harga diri ni sada bangso manang harga diri ni sada halak molo so diingani betano luat hatubuanna apalagi molo terbuang siak kutana dang adong be argani i nunga tung leleng nasida nasoboi mulak tu hutana ima tutano na binabagabagahon ni Jahoba tu opu nasida tano parpadanan na nilehon ni Jahoba tu nasida nunga tarulang jala bagas joroipe nunga sega aiso adong be na mamakke ala nunga terbuang nasida siat Jerusalem di hati hai ikot toktong jati diri nasida marsihohot tu poti parpadanani ima nagabi tadda panguluyon hasatiyaon tu debata alai dung lam martabba-tabba torop jala marbue nasida muse dang bepoti parpadanani be diingot alai panguluyon nasida tu debata naung gabe bangso na bolon jala hot manasida habangsa ni Jahoba
marpungu tu sima aka bangso perbegu. Jerusalem gabe pusat ni ngolu partodion laho mamuji-muji Tuhani. Dang bepai huton nasida hatakangun nasida. Gabe sada ma pinopar ni Juda dohot pinopar ni Israel mangului Tuhani sian sude luat marroan. Adong ma pemulihan na marharoroa siat debata ala nunga muba jala mulak nasida mangului debata. Huta Jerusalem dohot bagas joron nadisi gabe inganan teat-teanan tuhita pinopar ni Israel. Nuaingon rohatta namana gabe Jerusalem partodion. Pusat ngolu partodion naboi pasadahuk kita gabe saroha sapikiran laho mangoloi Tuhani. Dada gabe marorientasi tu Jerusalem nuaing secara politis. Kota Jerusalem na di Israel nuaing na mayoritas agama Yahudi na soporsea saat tu nuaing Yesus Kristus si palua jolma. Di baga-baga jaho baru tu nasida mulak tu Jerusalem molo-olo nasida manangihon suara ni Jehoba. Unang arong nasida marsoba tu Baal do tu gana-ganaan do tu debata siliban. Iko badiado bagas joro ni debata bahenon nasida. Ikon padalanon nasida do pasitongan do hatigoran. Hot nasida mangului Jehoba debata na mangarajai ngulu nasida. Huria na hinaholongan nito hatta. Nunga dipasau debata tu hita baga-bagana di bagasan Yesus Kristus naung pasadahu kita sian salut huta, luat, bangso, suku, dohot akka harorwat tabe sian latar belakang nama rasing-asing. Nunga dipasada hita di bagasat Yesus Kristus. Asa sada hita songon ibana sada dohot ama. Asa sada nasida saluhutna songo koa leamang di bagasanau jala au di bagasan ho. Songo ibanang nasida di bagasak kita. Asa porsea portibion ho marsuruau. Nunga hulehot tu nasida hasa ngapon nani lehom mitu au. Asa sada nasida songok kita nasada rohai. Au ma di bagasan nasida jala ho di bagasanau. Asa sundinggan asa daun nasida gabe di boto portibion ho marsuruau jala holong roham di nasida songok kolong ni roham diau. Ale amang naeng ma di rohakku ya di siau disima dohot akan nani lehom mitu au. Asa di ida nasida hasangapon na di au na di lehom mitu au. Ai holong do roham diau jumolo asa ujak portibion. Ale amang na bonar so ditadda portibion do peho anggo au hutadda doho jala diboto akaon hodo marsuru au. Nunga hupaboto hotu nasida guarmi jala paboto honokku dope asa di bagasan nasida holong ni rohami na diau jala asa au di bagasan nasida. Tersurat di Yohanes 10 ayat 21 satu 20 ono. Holong ni rohani debata do napa sadahuk kita gabe boy hita marsada di huriai nang pe asinga kaluata asing hutata asing be margata latar belakang parbinotoan asing be talentata si lehon-lehon ni debata asing be kemampuata dohot skill na di hita do joro ni debata nunga rohatta gabi bagas joro ni debata jala hata ni debata na mangarajai pikiratta rohatta pe gabi boy do hita masih jaloan masih urupan masih pauliulian masih tupahan masih palabot linglungan di bagasan holong ni roha. Huria na hinaholongan ni Tuhatta. Hataridaan ni holong ni roha ni debata di nguluta ima marhite na patupa aka ulaon na denggan. Maka nguluhon parbueni toddi. Alai aka odo parbueni toddi. Holong doho las ni roha. Dame doho labas ni roha. Habasaron, habasaon, haporseahon, halabohon, dohot hatomanon.
Galatia 5 ayat 22. Sia sude marga huta luat do sia sude latar belakang ni panggulmiton ni ngoluta ulau doho fungsi tabe di keluarga gereja dohot masyarakat. Di jo jala di pasada hita di bagasan Yesus Kristus ulu ni huriai. Jala hita do pamatang ni Kristus asa gabe masih haholongan jala masih urupan. Nunga di pasada hita di bagasa Yesus Kristus gabe sada hita saluhutna tarida mai di parsauran di tonga-tonga ni keluarga di huria di masyarakat dohot bangso nang pe berbeda suku dohot agama. Gabe panidangiyom manguluta tuna humaliak kita jala laos marhiteima tubuh suku-suku niak kaparbegu di haporsiota tu Tuhan Yesus. Asa saluhut akan asa tumadda Yesus porsea sian akaluat romar soba tu Tuhan Yesus. Alani ido dipatibo debata ibana jala di basa-basa tu ibana guar na sumurung asa nasa guar asa soba tu guar ni Yesus nasa ulu ni tot jala di banua gijangido dohot na ditano nang na ditoru ni tano jala asa nasa na marsuara marhato potton Yesus Kristus do Tuhan bahen hasangapon ni debata ama. Filipi 2 ayat 5 1-10 sada. Atong tapatu pama sian aka ulaun na met saonari sian aka dirita lahu mangulahon aka ulaun na denggan na dihalomohon ni rohani debata di tonga-tonga ni bagasta keluarga nang di tonga-tonga ni huriat tape ta ingok ma tangi honon ni debata ma suarana nama jauhita mulak tudalan nasitong nunga gabe habangsa ni Jehovah hita di bagasan Yesus Kristus dungi taulahom ma akan nadinggan parbuye ni haporsiota. Amen. Martangi yang mahita. Mauliate ma Tuhan. Takas di patudu hoko holong ni roham Tuhami marhiti-hiti hatam na badiai na manungguli haporsion nami di holongmu na toktong marpamuati midahami jol managuk dosa jo dohami lilu Tuhan marbalik manudal hod dalam monatikosi alani tiok matoktong roha nang partodion nami asa toktok kami hot mardalan di dalan na pinatikom. Asih maroham Tuhan. Amin.